كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وأتم التسليم على حبيب الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول الشيخ رحمه الله, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шайх Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас боху: وأرسل الله جميع الرسل, АллахӀа бахкийтина мел болу пайхамарш, мел болу элчанаш, مبشرين, кхаъ боккхуш, ومنذرين, кхерам а тосуш. بعدما ذكر الشيخ من أصول الإيمان البعث والحساب والجزاء. Шайхо хьахийначул тӀаьхьа ийманан бахшах къематдийнахь гӀаттор а, хьесап дар а, ай, барт хаттар дуй, оцу дийнахь расчёт яр дуй, иза а, тӀаккха бекхам бар а цо хьахийначул тӀаьхьа, ذكر أصلا آخر من أصول الإيمان, ийман бахшах кхиболу бух хьахий-кх цо, то есть другую основу. Муьлхарг ю иза аьлча, وهو الإيمان بالرسل, иза элчанашах тешар ду-кх, массо а элчанашах. فالله أرسل الرسل لقطع العذر وإقامة الحجة. АллахӀа элчанаш бахкийтина бехказло дӀахаде, тӀаккха шега ала хӀума а ца дита шен лайшна, ай, царна довод юй, и дӀахӀотте, цаьрга дӀакхачадан, إقامة الحجة аьлча хӀун ду, шега ахь тхуна цхьа а ван ма ца ваийтинера аьлла ала хӀума ца дита. ФирӀавнан, масалан, ма вахийтара, цо иман диллар доций хуушехь. حتى لا يقول قائل, олучуьнга ца алийта: لولا أرسلت إلينا رسولا, ахь тхуна элча ваийтинехьара, аьлла ца алийта. فهم مرسلون, и элчанаш бахкийтина бу АллахӀа, ليبشروا, кхаъ баккхархьама, من أطاعهم بوعد الله, ай, шайна муьтӀахь хиллачунна АллахӀа йина йолуш йолу чӀагӀо юй, цуьнан обещание юй, цуьнца кхаъ баккха, وثوابه, цо луш йолчу яллаца кхаъ баккха цаьрга, ай, шуна ял хир ю шуна аьлла, وكرامته, цо церан деш долу сий дуй, ай, сий дарца а кхаъ баккхархьама цаьрга. Ай, АллахӀа уггар чӀогӀа деш долу сий муьлхарг ду вай, лекха волчу АллахӀа и сий дойла вай, ша гайтар ду-кх. وينذروا من عصاهم بالعقاب, кхерам таса а бахкийтина бу уьш, шайна Ӏеса хилларг вуй, ай, царна муьтӀахь хила ма деза вай, АллахӀан муьтӀахь хила. Шайна Ӏеса хиллачарна АллахӀан Ӏазабаца кхерам тосуш баьхкина бу уьш. والدليل قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду цуьнан далил: رسلا مبشرين ومنذرين, ай, АллахӀа элчанаш бахкийтина кхаъ боккхуш, кхерам тосуш а, لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل, элчанаш баьхкинчул тӀаьхьа нехан АллахӀе ала хӀумма а ца хилийта. Ай, цхьа а довод ца хилийта, хьуджат юй, ахь тхуна цхьа а ван ма ца ваийтинера, тхуна мичара вевзар вара хьо, аьлла, къематдийнахь цаьрга ца алийта. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду иза, я АллахӀ. Шен луъург дан йиш йолуш ма вуй, шен луъург. И хетта гӀуллакх а дац цуьнан. ХӀетте а шен нийсо юй, шен нийсо, тӀех нийсо хилар гучудоккхуш, ай, иза а шега аьлла а нехан даг чохь хӀума ца дита, адамийн даг чохь хӀума ца дита, делахь и суна веанехьара, цхьаъ суна хезнехьара, иман диллина хир ма дара ас, и Ӏазап нийса деш ма дац суна аьлла адамашна, и даг ца даийта АллахӀа цхьа а меттиг буьтуш бацара и дагадаийта. وهؤلاء الرسل, и элчанаш, أولهم نوح صلى الله عليه وسلم, царах дуьххьарлера верг Нухь ву, وآخرهم محمد صلى الله عليه وسلم, царах тӀаьххьара верг Мухьаммад ву. بعث الله نوحا إلى قومه, Нухь-пайхамар АллахӀа ваийтинера шен къоман, ай, оцу Нухь-пайхамаран къам дуй, уьш болчу ваийтинера, وهم أهل الأرض, уьш ша латта тӀера нах бара уьш, ай, малайкаш кхечаьрга ваийтина вац, уьш Нухьа адам хилла, уьш ша адамаш хилла. Латта тӀера нах бара уьш, إذ ذاك لما حدث فيهم الشرك, и ваийтар дара, ай, إذ ذاك, и ваийтар хиллера цкъа ширк даьржинчу хенахь, ширк доладеллачу хенахь. فأقام فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما وهو يدعوهم. 950 лет хуьлу-кх иза, царна юкъахь иза литтара, 1000 шарахь 30 шо тӀера дӀадаьккхичхьана, олий маьӀна догӀу цуьнан, то есть 1000 лет без 50 ваьхна и царна юкъахь, уьш дине кхойкхуш, АллахӀ цхьаъ варе кхойкхуш. ثم أوحى الله إليه, тӀаккха АллахӀо хаам бира цуьнга: أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. Иман диллинчарий бен кхин цхьаммо хьан къомах иман дуьллур дац хьуна аьлла. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: وأوحي إلى نوح, Нухьига хаам бира ша боху, أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. Хьан къомах иман дуьллур дац хьуна, хӀинца иман диллина болчарий бен, ай, кхин цхьаммо иман дуьллур дац хьуна, فلا تبتئس بما كانوا يفعلون, цара деш долчун хьо холча а ма хӀитталахь, ай, печалиться ма де, хьо холча а ма хӀитталахь. وقال سبحانه وتعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла: وما آمن معه إلا قليل, цуьнца иман диллина ма дац кӀеззиг болчарий бен аьлла. Ай, ойла еш, субханаллахӀ, 950 лет къахьегча, кӀеззиг йолу тобано иман ца диллинарх цуьнан, субханаллахӀ. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 3 шарахь цо даӀватехь, 3 шарахь цо къахьегча, 40 сагий бен тӀаьхьа ца хӀоьттина цунна. 40 саг, ай, яъни 40-ий бен. СубханаллахӀ, хӀетте а цхьана саго шена жоп ца деллера аьлла, цхьана наха шега ла ца доьхнера аьлла, даӀват Ӏаддуьтуш хилча, церан санна и Ӏаддитта бахьана хилла дац. ХӀунда аьлча иза даӀват даран основа хӀун ю? إن عليك إلا البلاغ ю-кх, хьуна тӀехь дӀакхача дарий бен дац хьуна. ХӀунда аьлча дегнаш керчуш верг а, нах иймане балуш верг а АллахӀ ву, вайна тӀехь дӀакхачадар ду, лекха волчу АллахӀа ша ма-бохху и дӀакхачадар лойла вайна. وآخر هؤلاء الرسل, тӀаьххьараг оцу элчарех тӀаьххьара верг, هو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, иза хӀокху уммате веана волу вай пайхамар Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ختمت به النبوة والرسالة, пайхамаралла а, жайна достар а цуьнца АллахӀо дӀакъевлина ду-кх, ай, кхачадина ду-кх, всё, тӀе печать тоьхна, чекхдаьккхина ду-кх иза, кхин дан а дац иза. فلا نبي بعده, цул тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар хир волуш вац, хьуьлла цхьа тоба яьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لا نبي بعدي аьлла хьадис ду цуьнан, шел тӀаьхьа цхьа а пайхамар хир вац аьлла. Ай, لا نبي аьлла цигахь и насб дича, и фатхьат цига тоьхча, цхьана цхьаъ хир вац, ша йолу и хилла, ша долу бахьана дӀадохкуш ду-кх цигахь, масалан, لا شريك له аьлча, цуьнца цхьа а декъашхо вац аьлла, масалан. ТӀаккха, масалан, цара муха олуш хилла мушрикинаш, Маккахь болу: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، إلا شريك هو لك تملكه وما ملك олуш хилла цара. Тхо хьуна хьалха ду, хӀай АллахӀ, хьуна хьалха ду, хьан цхьаъ декъашхо а ма вац, цхьа декъашхо воцург, иза а хьан карахь ву, цуьнан карахь дерг а хьан карахь ду олий, иштта ширк деш хилла цара. АллахӀо لا شريك له аьлла, цхьа а кхин цхьа а тӀе а ца тухуш, веккъа шен цхьа а ван а вац аьлла дӀаваьккхина цигахь. Масалан, цига, масалан, иза и танвин ца тухуш, деккъа и фатхьат тохар бахьана долуш, масалан, لا أحد في البيت аьлча, цу меттехь хӀун хуьлу, оцу чохь цхьа а адам дац. Цхьа а адам дац, я зуда а яц, я таг а вац, я иза, я бер а дац, цхьа а хӀума дац цигахь. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لا نبي بعدي аьлла, шел тӀаьхьа цхьа а пайхамар хир вац аьлла. Делахь цхьа тоба яьлла, цхьа къонах ваьлла, Ахьмад олуш цӀе а йолуш, цо оцу хьадисана тоьхна, танвин тоьхна, لا نبي بعدي аьлла, ай, ла бохуш, наби, пайхамар хир ву шел тӀаьхьа аьлла, иштта шен цӀе, бакъ йолу цӀе ла ю шен аьлла, оцу тӀера дӀадоладина, цхьа йоккха тоба яьржина-кх цхьана замангахь Англехь. Хьенан нах болуш бу, лекха волчу АллахӀ церан фитнатах лардойла вай. ТӀаккха, وهو نبي الساعة, иза къематден, къематде герга деача хуьлуш, къематде билгалдоккхуш волу пайхамар ву иза, хӀунда аьлча и веанчул тӀаьхьа, пайхамар веанчул тӀаьхьа къематде хир долуш ду-кх. لأنه بعث بين يدي الساعة, къематде оцунна нис хьалха и ваийтина волу дела. ТӀаккха и уггар йоккха билгало, къематде тӀедогӀург хилар уггар йоккха билгало вай элча вар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, вай АллахӀан элчано боху: بعثت بين يدي الساعة بالسيف. АллахӀо ваийтина ву ша къематден хьалха, ай, и тӀеда дезаш долуш, тур эцна ваийтина ву ша, аьлла цо. حتى يعبد الله وحده, цхьана АллахӀан Ӏибадат дайта, لا شريك له, цуьнца цхьа а декъашхо а воцуш. وجعل رزقي تحت ظل رمحي, шен рицкъ дина АллахӀо, шен копьё юй, цуьнан ӀиндагӀ бухахь. وجعل الذلة والصغار على من خالف أمري. Шена муьтӀахь ца хилларг, ша аьлла долчун, хӀокху шен динан башхаваьлларг, цуьнан сийсазлол, цуьнан гӀийлала, ай, кӀезгал дуй, иза а дина Аллахо. ومن تشبه بقوم فهو منهم, цхьа нахах тарвелларг оцу нахах ву. ХӀара хьадис, хӀокху бухахьа, хӀокхунна тӀехь бо, хӀокху жайни тӀехь болх бинчо, и хьадиса иштта цхьа, цуьнан иштта цепочкехь цхьацца къамел ду, хьенех го дина ду, минех цхьа доцца хьахдина цо иза, тӀаккха хӀара и болх бинарг Баракан, Баракас далийна ду и хьадис. Баракан, Аллахо къинхетам бойла цунах, Аллахо латтавойла иза, Абдуррахман ибн Наср аль-Барак, яъни, حفظه الله ورحمه, кӀезиг болчу Ӏеламнахах ву иза хӀокху дуьнен чохь ши куц шегахь гулделла. Муьлха ши куц ду аьлча, العلم والرجولة, яъни Ӏилми, къонахаллий шен цхьана дегӀа чохь долча, иза чӀогӀа редкость ю, и хӀума дуй, лекха волчу Аллах и шиъ лойла вайна. Яъни, и шолгӀа дерг вайна луш дацахьа, оцу дуьххьарлерчунах вай дан хӀума а дац. ТӀаккха бохург хӀун ду, хӀунда аьлча къонахалла яцахь, Ӏилмах дан хӀума дац бохург дара шуна сан иза. ХӀунда аьлча, яъни, Ӏилма Ӏамадарах пайда бац, и дӀадийца цуьнгахь къонахалла ца хилахьа, и цунна дуьхьал ду иза. Яъни, ليست حجة له بل عليه, цуьнан цо дӀаюьйцу довод яц иза, цунна дуьхьал довод ю иза, Аллахо хоттеш. ТӀаккха эра хьадиса, ولله الحمد, иштта цхьа мел а шайн иржаан ахо ерш буй, цара снять деш ду иза. Но делахь, алхьамдулиллах, Аллахьан хастам бу, Бухарис далийна ду и хьадис. ХӀун ю иза, хӀинца оцу чохь кхин цхьа вай вашершах цхьаъ хьан чу веана, цӀе ца йоккху ас цуьнан, цунна а гайта а гойтуш, цхьаьна хьовш Ӏийнера тхо. Оцу Фатхьул Бари чохь, шестой мужаллад, ай, шестой том чохьа, 98-й страница тӀехь хьахийна а ду и хьадис. Муха хьахийна ду? Имам Бухарис, Аллах реза хилийла цунна, Аллахо къинхетам бойла цунаха, и копьё юй, цуьнан дозалла дуьйцучу меттехьа, копьёши дозалла дуьйцучу меттехьа, оцунна дӀахӀоттийна йолу заголовок юй, оцу хьадисица цхьаьна дӀахӀоттийна а ю. Кхетий шу? Бухарин по-любому, яъни, хьадис Ӏилма ца дойзар ала йиш яц цхьанний. И цхьаъ ду. ШолгӀа Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис цу юккъехьа цхьа къонах ву. СубхьаналлахӀ. Ибн Сабит ву-кх иза. И къонаха, Аллах реза хилийла цунна, цо оцу цепочки юккъехь ву иза. Цунна хьокъехьа Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис صدوق يخطئ баха. Бакъ луьйш ву иза, галволуш ву иза баха наггахь. Галвалара хӀун ду, субхьаналлахӀ? Масалана, أتى хьавеана бохург ду, جاء хьавеана бохург ду. Дуй, шиъ. И جاء меттана أتى аьлла хила тарло цо, и أتى аьлла меттана جاء хила тарло цо. Но эшпаш буьйцуш вац иза, садукъ, ай, яъни, гӀафур, тӀех гечдеш волу Аллах. Садукъ, садикъ ма ца аьллий цо, просто бакълуьйш верг ца аьлла. Садукъ, ай, даиман бакъдерг иза, цул тӀаьхьа хӀун ду? Галволуш ву иза наггахь. Цундела и хьадис, Ӏалал акъал, и ша мел йолу система цуьнан кегийча, и хьадис хӀинца суьйре дӀайохна аса цхьа жима, яъни, и кегадеш. И ша мел долу ахь хӀара дуьне тӀекӀал яьккхича, цуьнан уггар чӀогӀа хьуна гӀийлалла цуьнан каруш ерг хьасанун ду-кх иза. Хьасануна хьуджат ю, далил ду. ТӀаккха кхин генахь ца оьшу хӀокху замангара Ӏеламнахаха имам Албанис хьасан ду аьлла хьадис а ду иза. Лекха волчу Аллаха шена муьтӀахь дойла-кх вай. يقول الشيخ, тӀаккха шайхо боху, Аллахо къинхетам бойла цунах: والدليل على أن أولهم نوح. Дуьххьалериг царах Нух хилар, оцу элчарчех Аллахо ваийтам, бахкийтам болчу, عليه الصلاة والسلام, قوله تعالى, лекха волчу Аллахи дош ду: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Боккъала ша хьоьга бина хаам ма бу, Нухьига хаам барах терра, цул тӀаьхьа хила болуш болчу пайхамарше бинчу хаамех терра. Ай, дуьххьара Нухьига бина, цул тӀаьхьа кхечу пайхамаршига бина, тӀаккха хьоьга Нухьига биннарг бу бинарг. Ай, элчалла шуьга даийтара, нахе дӀадийцар, жайна доссадар дуй иза. فذكر الله في هذه الآية أول الرسل وآخرهم. Аллахо хьахийна хӀокху аятехьа элчаршех дуьххьара верг а, тӀаьххьара верг а. إنا أوحينا إليك, боккъала а хьоьга Хаам бина ма ву ша боху АллахӀо. الخطاب لمحمد صلى الله عليه وسلم. И къамел, и обращение Мухьаммадига ю иза, Ӏалайхиссалату вассалам, وهو آخرهم, иза элчанашна юкъера уггар тӀаьхьара верг ву, كما أوحينا إلى نوح, Нухьига ша хаам барах терра, ай Нухьига ша доссийнарг доссадарах терра, وهو أولهم, иза элчанашех уггар хьалха верг ву. فجمع الله في هذه الآية بين طرفي سلسلة الرسل, АллахӀа хӀокху аятехь вовшах тоьхна ши конец юй, элчанашийн цепочки ши конец вовшах тоьхна цо. قال, тӀаккха аьлла цо: وكل أمة بعث الله إليها رسولا من نوح إلى محمد صلى الله عليه وسلم. ХӀора уммате АллахӀа элча вахийтина Нухьан тӀера Мухьаммадан тӀе, Ӏалайхимуссалату вассалам, тӀекхаччалц. Цу шинна юккъехь элчанаш хилла, массо а нахе уьш кхаьчна а бу. يأمرهم بعبادة الله وحده. Цхьана АллахӀан Ӏибадат де аьлла цаьрга амар деш. وينهاهم عن عبادة الطاغوت. Харцо юй, и муьлхха а харцо елахь а, шена Ӏибадатан хьакъ долуш йоцуш йолу, цунна Ӏибадат дарах и нах духа а тухуш. Ай, яъни шайтӀанашна Ӏибадат дар, адамашна Ӏибадат дар, жӀарашна Ӏибадат дар. Массо а хӀуманах уьш духа а тухуш. والدليل قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду оцуьнан далил: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Баккъала а массо а уммате элча ма вахийтина ша, боху АллахӀа. أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. АллахӀан Ӏибадат де аьлла, харцонца аша Ӏибадат деш долу оцу шайн жӀарашах гена а довла аьлла. دين الرسل كلهم واحد هو الإسلام. Элчанашийн, массо а элчанашийн дин цхьаъ ду, иза ислам ду. فكل رسول بعثه الله إلى قومه يدعوهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له. Массо а элча АллахӀа шен-шен къоман вахийтина ву, уьш АллахӀан цхьанна Ӏибадат дан кхайкха, цуьнца цхьаъ декъашхо а ца лоцуш, وينهاهم عن عبادة الطاغوت, АллахӀ воцчу кхечунна деш долу Ӏибадатах, харцонна деш долу Ӏибадатах уьш духа а тухуш, цаьрга мага а ца деш, вахийтина ву ша волу элча. ويدل لذلك قوله تعالى, тӀаккха АллахӀан дашо тӀе нисво цунна, муьлхарг ду иза: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Баккъала а ша ваха ма вахийтина хӀора умматан, хӀора къомана элча ма вахийтина ша. أن اعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де аьлла, واجتنبوا الطاغوت, харцонца Ӏибадат деш долу оцу харцонашах, оцу шайтӀанашах, жӀарашах, оцу массо а хӀуманашах гена а довла. وهذا يدل على أن دعوة الرسل واحدة. ТӀаккха хӀокхо вай тӀе нисдо, оцу аято тӀе нисдо, массо а элчанашийн кхайкхам буй, церан призыв юй, цара деш долу даӀват дуй, иза цхьаъ хиларан тӀе нисво цо. ودينهم واحد, церан дин а цхьаъ хилар. هو الإسلام, иза ислам хилар. لكل الشرائع، لكن الشرائع. Делахь а законаш дуй, цара лелош долу законаш дуй, уьш а, وكيفية العبادات تتنوع وتختلف. ТӀаккха Ӏибадаташ дар суьрташ дуй, яъни как делается поклонение, иза хийцалуш ду, тайп-тайпана хуьлуш ду, хийцалуш ду, массеран а цхьаьна тера дац иза. وهناك عبادات في الشرائع الماضية موجودة في هذه الشريعة. Ӏибадаташ ду боху кхо, дӀадахана хилла долуш долу шариӀаташ дуй, цигахь хилла долу Ӏибадаташ хӀокху шариӀатехь а долуш ду уьш. Муьлш ду уьш аьлча, فهي مشتركة, уьш юкъахь лаьтташ ду уьш, то есть цигахь а, цигахь а дакъа лоцуш ду уьш, كالصلاة والزكاة والصيام, ламаза а, заката а, марха а, царах терра, بل والحج, хьаж дуй, иза а иштта хилла боху кхо. كما دلت على ذلك النصوص, Къуръан, суннат хьадеана долуш долу, Къуръанехь, суннатехь хьадеана долуш долчу оцу хӀуманаша, аяташ, хьадисаш делахь, цара дан вайна хьагайтарах терра. وإرسال الرسل رحمة من الله للبشر. Элчанашийн бахкийтар АллахӀан къинхетам бу нахана, ай адамашна АллахӀан къинхетам бу иза. ولولا ذلك, АллахӀа и элчанаш бахкийтам бацахьара, لتخبطوا في الظلمات. Ай, боданашкахь, боданашка эгар бара уьш. Ай, لوقعوا, ай, эгар бара уьш боданашка, оцу боданашкахь буьсур бара уьш. ولما اهتدوا إلى الطريق القويم, нийсачу некъа тӀе нисса а лур бацара уьш. ولكن رسل الله جاءت تترى, Делахь а Аллахьан элчарче баьхкина тӀаьхье хьалхе, ай сразу последовательностью, تترى тӀаьхье хьалхе баьхкина уьш, واحد بعد واحد, цхьаъ вукхунна тӀаьхье вогӀуш, ай сиха тӀаьхьа, яъни цхьа сиха тӀаьхь-тӀаьхьа хуьлуш долу хӀума ду, юкъа йоккха ца йолуш, цунна олуш ду и تترى. أرسل الله نوحا ثم هودا ثم صالحا, Аллахо Нухь пайхамар ваийтинера, алейхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа ХӀуд ваийтинера, алейхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Салихь ваийтинера, алейхиссалату вассалам. وكان آخرهم خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم, тӀаьххьарлераг, царах тӀаьххьарлера хилла, яъни خاتم النبيين, и пайхамарш буй, царна тӀаьххьара мухӀар таӀош, тӀаьххьара веанарг, иза Мухьаммад хилла, алейхиссалату вассалам. أرسله الله إلى الناس أجمعين, Аллахо массо а нахе ваийтина ву иза. كما قال تعالى, лекха волчу Аллахо аларах терра: وما أرسلناك إلا كافة للناس, ша хьо ваийтина ма вац массо а нахана бен. Ай массо а нахана ваийтина ву ша хьо. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Ахь ала, хӀай адамаш, баккъала а со шун массарна веана Аллахьан элча ма ву со аьлла. قال الشيخ, тӀаккха шайхо аьлла, Аллахо къинхетам бойла цунах: وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Аллахо тӀедиллина массо а нахана, массо а лайшна, оцу харцонаш юй, цаьрца керстанал де, Аллахьаца иман дилла аьлла. Ай, Аллахь воцчу Ӏибадат мел деш йолу, харцонца Ӏибадат мел деш йолу хӀуманаш, ай, Аллахь воцчунна дича, яъни харцонца деш ду-кх иза. Цаьрца массаьрца керстанал де, шеца иман дилла аьлла. وهذا هو أول واجب على العبد. Лайна уггар хьалха тӀехь долу хӀума и ду. Яъни, масалан, хьалха вай ма хьахдара, ашаӀираш аларах терра, дуьххьарлера ваджиб хӀун ду адаман тӀехь аьлча, дуьххьара цунна тӀедоьжнарг хӀун ду аьлча, шайна юкъе разногласие ю церан. Цхьаболчара ойла яр ду аьлла, шаран ойла яр ду аьлла. Вукхара хьажар ду аьлла, ойла а еш, и стигалаш, кхеча хӀуманаш хьажар ду аьлла. Вукхара, хӀун ю иза, ойла дагдар ду аьлла, ойла дагдар. Вукхара уьш вообще гена бевлла, шеко хилар ду аьлла, уггар хьалха долу ваджиб. ХӀунда? Иштта, шен хиъна Ӏача делахьара, и ша-ша кхолладелла-м дац хьунара, цхьаммо кхоьллина хила дезаш ма ду хьунара аьлла, и шеко хилара уггар хьалха долу ваджиба иза ду аьлла царна тӀехь. Амма боккъал дерг хӀун ду, уггар хьалха долу ваджиба ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадур расулуллахӀ ду тахана вай умматан. ХӀокхул хьалха хилла долуш долчу умматашна ла илаха иллаллахӀ хилла. ХӀунда аьлча АллахӀ хилар, хӀара дуьне цхьаммо кхоьллина хилар, хӀокху, хӀара ца кхоьллича, цхьаммо ца кхоьллича хӀара хиг ца хилара, массарна а хууш ду иза. Иза цхьаммо къуьйсуш хӀума а дац иза. Эцна наггахь цхьа кхо-виъ саг валарх. Шаьш дуьйцучунах теша а ца теша, цхьа масех саг валарх. ТӀаккха, فالكفر بالطاغوت, оцу и харцонаш юй, Ӏибадат, наха харцонца Ӏибадат деш долу и хӀуманаш дуй, и шу а елахь а, цаьрца керстанал дара, البراءة من كل ما يعبد من دون الله, цӀена хилар ду АллахӀ воцуш Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах. Масалан, «إني براء منكم ومما تعبدون», ИбрахӀим-пайхамарс аларах терра, АллахӀу, алейхиссалату вассалам, боккъала а ша цӀена ма ву шух а, аша Ӏибадат деш долу шу жӀарашах а цӀена ма ву ша аьлла, ИбрахӀим-пайхамарс аларах терра. ТӀаккха, «والإيمان بالله», АллахӀаца иман диллара, «هو الإيمان بربوبيته وإلهيته». Иза АллахӀ массо а хӀума деш верг, кхоьллинарг, массо а хӀума деш верг, ай деш долу хӀума дуй, дуьнен чу волуьйтуш верг, волуьйтуш верг, ша мел долу хӀума, иза АллахӀ цхьаъ хилар и деш верг. ТӀаккха Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ цхьаъ хилара, и шиъ чу а лоцуш ийман ду боху дилла, адамо хила дезаш дерг адамехь. ثم نقل الشيخ تفسير ابن القيم لمعنى الطاغوت فقال, тӀаккха Ибнул Къаййим, АллахӀо къинхетам бойла цунах, Ибну Таймия мутаӀеллим волуш хилла, иза баккхийчу Ӏеламнаха Ӏелам саг ву, иза тахана кху чохь и ца войуш цхьа а хир вац. Цо дина долу тагӀут бохуш долу дош дуй, иза дӀадаьстина цо, цунна тафсир дина цо. Иза хьадийцина тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххабс, АллахӀо къинхетам бойла цунах. قال ابن القيم رحمه الله تعالى, аьлла цо, АллахӀа къинхетам бойла цунах, Ибнул Къаййимс аьлла: وهو الإمام المعروف بالعلم والتحقيق والاجتهاد. Иза вевзаш волу имам ву иза, боху Аль-Барракас, АллахӀа латта войла иза, къинхетам бойла цунах, Ӏилманца а вевзаш ву иза. والتحقيق, ай, яъни, цхьа хӀума, наха бина болу болх буй, цу тӀехь и дерг доцург билгалдаккхарца а вевзаш ву иза. والاجتهاد, яъни, къахьегарца а вевзаш ву иза. ИджтихӀад цигахь шеко йоцуш, яъни, муджтахӀидунашах а ву иза, хӀокху Ӏилмангахь именно муджтахӀидунаш буй, уьш ца хилча, кхин мила хир ву муджтахӀид? وصاحب المؤلفات الكثيرة, дуккха яздина долчу жайнаш да ву иза, ай, дуккха жайнаш яздина дерг ву иза. يقول, цо аьлла, цо, субхьаналлахӀ, обозначение чӀогӀа ялийна цо цунна: الطاغوت хӀун ю аьлча, ما تجاوز به العبد حده. Лайно доза хадийна долуш долу хӀума ю-кх иза. То есть в чём раб перешёл границу. من معبود, ша Ӏибадат деш долчу хӀуманах а, أو متبوع, я ша тӀаьхьавезаш волчу хӀуманах а, أو مطاع, я ша муьтӀахь волуш волчу хӀуманах а. СубхьаналлахӀ, хьовсалаш. أي أن كل من غلا فيه الإنسان وتجاوز به الحد. Ай, и адама дукха сов даьлла, сов ваьлла, ша лелош долчу хӀумангахь сов ваьлла, тӀаккха доза а хадийна, дозанал дехьаваьлча, فرفعه عن منزلته, шен меттигала а цо иза хьала айбича, فهذا هو الطغيان, иза цо а ю, والغلو, хӀумангахь сов валара иза ду-кх. АллахӀа лардойла вай. يقول, тӀаккха аьлла цо, ай, цуьнан дош а, оцу Ибнул Къаййими дош а, من معبود, Ӏибадат деш болчарах наха, أو متبوع, я тӀаьхьабезаш болчарах, أو مطاع, я муьтӀахь болчарах а аьлла хьалаьцча, иза хӀун ду аьлча, أي أن, СубхьаналлахӀ, فمن عبد غير الله, АллахӀ воцчунна цхьанна Ӏибадат цхьаммо дича, فقد تجاوز به الحد. Доза хадийна-кх цо, дозанал дехьаваьлла-кх иза, перешёл границу. فإن المخلوق عبد لا يرتفع إلى منزلة الإلهية. АллахӀо кхоьллина верг вуй, и милла велахь махлукъ, кхоьллина верг, сотворённый верг, иза лай ву иза, АллахӀе, ай, яъни и Дела хила, оцу метте хьалаволуш вац иза. أو متبوع, я тӀаьхьавезаш верг цхьаъ дуй, за которым следовать деш, то есть цхьа муьлхха имам велахь а, ай, цунах лууш дерг, إمام له أتباع, цхьа имам ву шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш. فمن اتخذ له إماما وتجاوز به الحد, нагахь цхьаммо шена цхьа имам лаьцна, иза дозанал и дехьавалахь, بأن جعله بمنزلة الرسول صلى الله عليه وسلم, цо иза винехь элчана метте цо иза дӀахӀоттинехь, وأنه معصوم, иза къиношах ларвина а ву цо алахь, ай, гал волуш вац я къа леташ дац цунах цо алахь, فهذا المتبوع إذا كان راضيا بما يفعله هؤلاء الأتباع فهو طاغوت. И нах шена тӀаьхьабезаш волу имам нагахь санна и реза хилахь, оцу наха деш долчу хӀуманна, шена тӀаьхьабезаш болчу наха деш долу хӀуманна и реза велахь, иза тӀагӀут ву-кх, ай, идол ю-кх иза тӀаккха. وكذلك من له سلطان على الناس, нахана тӀехь цхьа паччахьалла долу саг вуй иза, إذا غلا فيه الناس, нагахь санна нах цуьнгахь сов бовлахь, цунна тӀех муьтӀахь хиларехь сов уьш бовлахь, حتى جعلوا طاعته لازمة كطاعة الله سبحانه وتعالى. Цунна муьтӀахь хилар цара АллахӀан муьтӀахь хилар санна чӀагӀйина цара иза хилийтахь нагахь санна, وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчан муьтӀахь хиларел а чӀогӀа цара чӀагӀъяхь, вайна хьагуш дерг-м тахана АллахӀан элчанал а чӀогӀа муьтӀахь ма буй царна хӀокху дин дуьнен тӀехь. Иза нагахь цара и дахь, فقد تجاوز الإنسان بهذا المطاع حده, адамо и ша муьтӀахь волчунна мел долу доза хадийна-кх цо. Ай, нагахь санна и важа и муьтӀахь верг вуй, и нахана тӀехь паччахьалла дерг, и реза велахь, тӀаккха и тӀагӀут ву-кх иза, идол ю-кх иза, лекха волчу АллахӀа цунах лардойла вай. Масалан, ФирӀавн. Хьалаьцча, реза а хилла, цо-м ша Дела ву аьлла, тӀагӀут ю-кх иза адам доллушехь. يقول الشيخ, тӀаккха шайхо аьлла: والطواغيت كثيرة, и харцонца нах Ӏибадат деш долу или и тавагӀиташ ю, и идолаш ю иза, лекха волчу АллахӀа лардойла вай, уьш дуккха а ю. هناك كم هائل يعبد من دون الله, АллахӀ витина Ӏибадат деш, كم هائل аьлча, огромное количество бохург ду шуна иза. Или колоссальное, огромное количество ю-кх иза. Дуккха бу боху. ورؤوسهم خمسة. Делахь а церан коьртехь берг, кортош дуй, церан главный берш буй, уьш пхиъ ву. أي كبارهم ورؤساؤهم, царах уггар баккхий берш оцу тӀагӀуташах, тӀаккха церан коьртехь берш пхиъ ву уьш, муьлхарш ву? إبليس لعنه الله, аьлла Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀабас, иблис ду, АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна аьлла. ТӀаккха кхузахь Ӏакъидатаца цхьа хаза хӀума даладо хӀинца Баракас, алхьамдулиллахӀ. هذا هو طاغوت الطواغيت. Иза ю иза оцу идолаший идол ю иза боху цо. Оцу харцонаший харцо ю иза, и иблис. إبليس اللعين, АллахӀа шен неӀалт аьлла долу иблис ду иза. وينبغي أن تقول, ахь ала деза, اللعين, шен неӀалт хилла долу. أي فعيل بمعنى مفعول ду-кх иза, неӀалт хилла долу. ولا تقول, ахь ала дезаш дац хьуна, لعنه الله, АллахӀа неӀалт хуьлийла, АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна аьлла. Дуй? ХӀунда? Хьадала доху. لأننا لا نتعبد الله بالدعاء عليه, цунна неӀалташ кхайкхадарца доӀа деш дар дуй, оцуьнца АллахӀан Ӏибадат деш дац вай. Вай АллахӀан Ӏибадат дар иблисан неӀалташ кхайкхадарца дац. Муха ду? إنما تعبدنا بالاستعاذة بالله من شره في مواضع كثيرة. Делахь а вай Ӏибадат муха ду? АллахӀаца оцу иблисан гӀонах лардаларца. أي أعوذ، لعنة الله عليه аьлча, цунах Ӏибадат ца хуьлу, амма أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الإبليس، أعوذ بالله من شره аьлча, иштта аьлча, цунах Ӏибадат хуьлу. ИстиӀазат ю, иза Ӏибадат хуьлу. ТӀаккха في مواضع كثيرة, дуккха меттигашкахь. Масалан, في افتتاح الصلاة, ламаз доладеш, وقبل تلاوة القرآن, я Къуръан дешале хьалха, وعند دخول الخلاء, адам ша дуьсуш йолу меттиг ю, я гӀуллакхе воьдуш волу, цига чу воьдуш, وعند دخول المسجد والخروج منه, маьждиг чу воьдуш, маьждиг чуьра ара волуш, وفي مواضع كثيرة ذكرتها النصوص, Къуръано а, суннато а хьахийна йолуш йолу дуккха меттигашкахь олуш ду вай иза. ومن عبد وهو راض, шолгӀа верг мила ву? Шена Ӏибадат динарг ву наха, и реза а волуш. И хӀунда аьлла, и реза волуш хӀунда аьлла аьлча, احترازا من الأنبياء والملائكة, пайхамарш, малайкаш уьш лардеш. ХӀунда аьлча царна Ӏибадат деш нах ма буй, уьш ларбеш аьлла ду иза. فإن بعض المشركين يعبدهم, цхьаболчу керста нахах, ширк деш болчу нахаха, царна Ӏибадат деш нах болу дела. ولكنهم غير راضين بذلك, делахь а и пайхамарш а, малайкаш а оцу хӀуманна реза бац уьш, بل يتبرؤون من عابديهم, шайна Ӏибадат деш болчараха уьш цӀена а хир бу-кх, цӀанлур бу уьш. СубхьаналлахӀ, цӀанам кхиберш цӀанлур ма буй, ай къемат дийнахь бохург ду-кх иза. ХӀорш хӀинцехь дуьйна схьа реза бац, АллахӀе лайш буй. Амма и харцо мел лелийнарш, уьш а къемат дийнахьа царах дӀацӀанлур бу оха шуьга хӀума ца аьллера бохуш, цара царна Ӏибадаташ дахь. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا. Ай, шайна нах тӀаьхьабезнача, шайна тӀаьхьабезначараха цӀанбелла-кх уьш. Къемат дийнахьа шайна Ӏазап гича кхерабелла, дӀадолу тхо, шуьца цхьа агӀо яц тхан аьлла. ТӀаккха вукхара муха олу: «لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا». Тхан иштта цхьа хан яларх, тхо а цӀанлур ма дара царах, уьш тхох ма цӀанбаллара. Ай, кханалерчу къемат дийнахьа дӀахӀуьттур бу-кх уьш. Делахь ма дина делара-кх оха царна Ӏибадаташ аьлла. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Ӏарбой цхьа кийса ду-кх: «وكل آت قريب» олуш. ТӀеда дезаш долу, мел долу хӀума дуй, и герга ду олуш. Цундела гена дац и де, ولله الحمد. Иза цхьаъ, и шолгӀа верг ву. КхозлагӀа верг: «ومن دعا الناس إلى عبادة نفسه». Адама шена Ӏибадат дан кхайкхинарг вуй, шена Ӏибадат де аьлларг, иза а ву-кх. Ай, цунах лууш дерг طغيان, яъни أي طغيان فوق هذا الطغيان. Оцу харцол а лакхахь кхин хӀун харцо хир ю? Боху Баракас тӀаккха: «أن يدعو الناس إلى أن يعبدوه». Шена Ӏибадат де аьлла цо нахе кхайкхар ялла а йоккха харцо мичахь хир ю? ومن أطاعه فقد تجاوز به الحد, цуьнан муьтӀахь хиллачо доза хадийна-кх цуьнан муьтӀахь хиларехь. لا طاعة للمخلوق في معصية الخالق. Ӏибадат дар-м дийца а ца дуьйцу. АллахӀан Ӏеса, ай, массо а хӀума кхоьллина волуш волу АллахӀан Ӏеса хиларехьа, АллахӀо кхоьллинчун муьтӀахь хилар а дац. Масалан, дена муьтӀахь хила везаш ву-кх милла а, дас бохург дан дезаш ду-кх вай. Оцу дас нагахь санна сигергаш эца гӀо алахь, и сигергаш эца дан йиш яц вай. ХӀунда аьлча сигергаш озар АллахӀан Ӏесалла ю, АллахӀан Ӏесаллина, оцу АллахӀо кхоьллина волчу вай дена вай муьтӀахь хила дезашехьа, АллахӀан Ӏеса хуьлучу меттехьа цуьнан муьтӀахь хила йиш яц вай. Нагахь хьиджаб шега дӀаяккха багӀахь, яъни цхьаьнгге ша сужуд адаман де олуш хилча зудчуьнга шен цӀийндена эр дара ша аьлла-кх цо, аьлли? Амма оцу АллахӀан Ӏеса хуьлуш долу муьлхха а хӀума, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, цхьаьнгге адамашаха сужуда кхечу адаман ша де олуш хилча, хӀусамнене шен цӀийндена сужуд де эр дара ша. Оццул чӀогӀа муьтӀахь хила езаш ю-кх иза цунна. Амма нагахь санна АллахӀан Ӏеса хуьлуш долу хӀума цо цуьнга багӀахьа, цунна муьтӀахь ца хилар парз ду цунна. Цунна муьтӀахь ца хила езаш ю иза, нагахь санна цо ша юьтуш яцахь, цуьнгара дӀайогӀу езаш ю иза. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай, нисса а дойла вай. ТӀаккха Ӏибадат де аьлча-м иза цул доккха ма дуй. ومن ادعى شيئا من علم الغيب. ХӀара воьалгӀаниг ву. Къайлаха дерг шена хууш ву бохуш кхайкхам беш верг вуй иза. Иза а тӀагӀут ву. فإن ذلك يناقض قوله تعالى, АллахӀе, лекха волчу АллахӀе дашна дуьхьал догӀуш ду иза цхьаммо шена къайле йовза бахара. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Ахьа ала ахь, стиглашкахь а, латташкахь а цхьанне хууш ма яц къайле, къайлаха долу хӀума цхьанне хууш ма дац, АллахӀ воцчунна. Ай, АллахӀе дош цхьаъ ма ду. فمن ادعى أنه يعلم الغيب فهو الطاغوت. Нагахь шена къайлаха дерг хаьа аьлла кхайкхош цхьаъ хуьлий, иза тӀагӀут ву-кх иза. Иза харцо ю иза, жӀара ю иза, идол ю иза, шаерг ю-кх иза. ومن حكم بغير ما أنزل الله. АллахӀо доссийнарг а дитина, кхечу хӀуманца хьукм деш верг вуй нахана юкъахь. Иза тӀагӀут ю-кх иза, шеко йоцуш. ХӀунда аьлча, وإن الحكم إلا لله. АллахӀ воцчунна хьукм дан а дац. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Нагахь шу цхьана хӀумангахь къовсаме довлахьа, АллахӀе а дерзаде, цуьнан элчане а дерзаде. Ай, и доцурша, яъни, дуккха а ду-кх уьш. فهو طاغوت, иза жӀара ю-кх иза. وقد يكون كافرا, наггахь керста а хуьлу иза баккхо, وقد لا يكون كافرا, наггахь керста а ца хуьлу иза, хӀара аса юха тӀаккха дӀаолу шуна хӀара, вукхара цхьаболчара дуьйцуш дерг дуй, цо мел чӀогӀа цо ша долу законаш хийцича, и керста хуьлу, керста ца хуьлу бохуш долу къамел дечарах вац шуна Барак, иза хьуьлла цхьана замангахь, масалана, полный дӀахӀоттийна иза ю, хӀу иза, исламский государство ю, цигахьа шарӀанца дӀадоьдуш хьукма а ду. Эцу меттехьа цхьа хӀуманна тӀехь галваьлла оцо шена, цхьана хӀуманна, цхьаъ делакх цуьнгара. Эцу меттехьа цунна сразу такфир йийр яц аьлла, иштта цхьа волчарах ву шуна хӀара. Цундела وقد, наггахь цунах керста хуьлу, наггахь цунах керста ца хуьлу аьлча, тахана хӀокху замангахь ирджа, ахӀлул ирджа о дийцарах терра, цо хӀуъа дахьа а хӀокху дуьнен тӀехьа, и керста хуьлуш вац бохучарах хӀара вац шуна, и суна вовзуш ву шуна. ТӀаккха цундела, لأنه تجاوز, тӀаккха делахь а иза, наггахь керста хилахь а, ца хилахь а, لكنه طاغوت, делахь а и сага жӀара ю, и харцо а ю-кх иза. Яъни, хӀунда? لأنه تجاوز بهذا الحكم حده. И хьукм ша дарца шен дозалла а дехьаваьлла-кх и саг. Ай, доза хадийна цо. ومن أطاعه في ذلك ووافقه في ذلك فقد غلا فيه وتجاوز به حده. Оцу хӀумангахь, ай, иза лаьтташ долу, масала, муьлхха а конституци елахь, хӀун елахь, цуьнан муьтӀахь хилларг, тӀаккха цуьнан реза а хилларг вуй, иза боккъала доза а ма хадийна цо, ша цунна муьтӀахь хила везачунна. И доза а хадийна цо, цул тӀаьхьа и цуьнгахь, цунна Ӏибадат дар санна, яъни оцу хӀумангахь сов а ваьлла-кх иза, лекха волчу АллахӀ лардойла вай. ثم ذكر الشيخ الدليل على وجوب الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Цул тӀаьхьа шайхо далил хьахийра, оцу жӀарашца керстанал дар тӀехь хилар, мел долчу хӀуманца вай хӀинца дагардина долу оцу тӀагӀутаца керстанал дар тӀехь хилар, АллахӀаца иман дилар а тӀехь хилар. يقول, цо боху: والدليل قوله تعالى, лекха волчу АллахӀан дош ду, цуьнан далил: لا إكراه في الدين, динехь ницкъ бар дац аьлла. Ай, цигахь лууш дерг хӀун ду? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къонах Мадинатехь тӀевеана, цо аьлла, ша иман диллина, шен ши доьзалхо, йоӀе кӀанте, и шиъ хӀинца христианский оцу динехь бу уьш, керста бу уьш, أفأكرههما على الدين, ша нуьцкъала хӀокху дине балабой уьш аьлча, тӀаккха АллахӀо доссийна: لا إكراه في الدين, динехь ницкъ бар дац аьлла. Ай, цунах лууш дерг في دخول الدين, яъни хӀокху дин чу вогӀуш, лаахь а ца лаахь а нуьцкъала лаа аьлла, лаг кӀел урс а хӀоттийна, цхьа а валуш вац кху дине. Но кху дине веаний и саг, тӀаккха хӀара дин леладар икрах еш ю цунна, тӀаккха хӀара дин леладойтуш ду цуьнга. ХӀунда аьлча ламаз деш, икрах, и тӀаккха и деш ца хилча, ламаз ца динарг вуьйш хир вацара, масалан, керста ву аьлла. ТӀаккха кхидӀа долу хӀуманаш, зина динчунна хьад хӀоттадеш хир дацара, хӀокху динан дуьхьал догӀуш долу, хӀокху динехь цхьа наказание хир а яцара, тӀаккха хьукма а хир а дацара, тӀаккха ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون бохуш долу аят, АллахӀо доссийна доцучу кхечу хӀуманца хьукм динарш керста ма бу бохуш болуш дуьйна, оцу аятана цхьа а эрна цхьа ловзар санна хир дара АллахӀо доссийна долуш долу Къуръан. АллахӀо доссийна долу Къуръан Ӏабас, ай, ловзар дац, АллахӀо доссийна долу Къуръан конституци ю-кх. قد تبين الرشد من الغي, хӀокхо билгал доккху вай хӀинца мел дийцинарг. Боккъала а билгалъяьлла нийсо харцонах. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله, оцу харцонца керстанал дина, АллахӀаца ша иман диллинарг, فقد استمسك بالعروة الوثقى, уггар тешаме болчу муьшах тасавелла-кх иза. Ай, хӀокху динехь дуй, уггар иза оцу муьшах тасавелла иза, цкъа жоьжахате гӀур воцуш, цу тӀера чу а ваьжна ваха ца веза цунна. Иза дика тӀе тасавелла воллуш ву, цу чу и вужур вац-кх. Лекха волчу АллахӀа нисдойла вай. ТӀаккха Ӏурватул вускъа вайн ма хаъара, ла илахӀа иллаллахӀ ю-кх. И уггар тешаме болу муш иза бу-кх иза. يقول الشيخ, цо боху, шайхо, АллахӀо къинхетам бойла цунах: وهذا معنى, цунах и ду и маьӀна ла илахӀа иллаллахӀ, ай шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац АллахӀ воцург бохучун маьӀна и ду, أي أن الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Оцу харцонца керстанал дар, АллахӀаца иман диллар а хилар ду хьуна, هو معنى لا إله إلا الله, иза ла илахӀа иллаллахӀ, لا معبود بحق إلا الله, ай АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац. Дуьххьарлерниг куфр ду вай деш дерг массаьрца а. Дуй? Яъни харцонца. Ла илахӀа боху вай. Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац аьлла куфр ди вай оцу массо а оцу харцонца, оцу нахаца, оцу тӀавагӀийчаца, массо а хӀуманца. Цул тӀаьхьа иллаллахӀ, цхьа АллахӀ воцург аьлла иман а дилла-кх вай. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха قال الشيخ, цо боху шайхо, АллахӀо къинхетам бойла цунах: وفي الحديث, хьадисехь деана ду: رأس الأمر الإسلام, белхан корта ислам бу-кх. Ай, массо а хӀуманан корта ислам бу. Главный дерг. وعموده الصلاة. И тӀехь лаьтташ, и ислам тӀехь лаьтташ долу бӀогӀам хӀун бу аьлча, хӀун ю? Ламаз ду. وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. Ай, оцу исламана лам буй, цуьнан уггар буьхьиг юй, иза АллахӀан некъа тӀехь деш долу джихӀад ду, ай гӀазот ду. هذا طرف من حديث معاذ الطويل, ай МуӀаз, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо дийцина саха, иштта цхьа дакъа ду иза, الذي رواه الترمذي وغيره, Тирмизис, Тирмизи воцчо а дийцина хьадис ду иза. قال, цо аьлла: قلت يا رسول الله, оцу МуӀаз ибн Джабал вуй, цо аьлла ду иза, ас аьлла: хӀай АллахӀан элча, аьлла, أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني عن النار. Ахь Ӏамал йийцахьа соьга, аьлла цо, со ялсамане чу а вуьгур волуш цо, со жоьжахате цӀарах гена а воккхур волуш волу Ӏамал йийцахьа аьлча, тӀаккха вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, قال, цо аьлла: لقد سألتني عن عظيم, боккъала ахь шега хатта ма хаьттина доккха долчу хӀуманах лаьцна, ай, доккха дерг ду ахь шега хаьттинарг, وإنه ليسير على من يسره الله عليه, Боккъала и атта ма ду Аллахо атта динчун, Аллахо атта дойла вайна иза. إلى أن قال, ша аларе кхаччалца, النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ, МуӀазига элчано аларе кхаччалца: ألا أخبرك برأس الأمر كله؟ Ай, массо а белхан корта цунах лаьцна хаам бай ша хьоьга, وعموده, и тӀехь лаьтташ болу бӀогӀаме хаам бай ша хьоьга, وذروة سنامه, массо а белхан уггар баьххьера баьхьарг буй, цунах лаьцна хаам бай ша хьоьга аьлла. قلت, ша элар боху МуӀаза: بلى يا رسول الله, дийцахьа шега, хӀай Аллахьан элча, аьлла. قال, цо аьлла: رأس الأمر الإسلام, боккъала массо а хӀуманан корта ислам ду хьуна аьлла. Ай, исламехь хила веза уггар хьалха саг. Ай, цунах лууш дерг: رأس الأمر وأوله وأعلاه هو الإسلام. Болх буй, массо а болх буй, массо а хӀума дуй, оцуьнан дуьххьарлерниг, цуьнан уггар лекхар дерг а, цуьнан корта ислам бу. الذي هو معنى لا إله إلا الله, иза ла илаха иллаллах бохуш долу маьӀна и ду-кх иза. Ай, Аллах воцург шена Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а вац бохуш долу. قال, цо аьлла: وعموده الصلاة, и болх, ша болу болх шена тӀехь лаьтташ болу хӀума, ислам шена тӀехь лаьтташ долу хӀума хӀун ду аьлча, ламаз ду иза. التي هي, иза, أوجب الواجبات على المسلمين بعد التوحيد, Аллах бусалба нах цхьаъ винчул тӀаьхьа уггар чӀогӀа бусалба нахана тӀехь дерг ду-кх иза. Ай, массо а важибашна юкъера уггар чӀогӀа тӀехь дерг ду иза. قال, цул тӀаьхьа аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: وذروة سنامه الجهاد, оцу хӀокху массо а белхан уггар буьххьа, уггар лекхар болуш болу, уггар буьххьера хӀума дуй иза, Аллахьан некъа тӀехь деш долу гӀазот ду иза, ай, цунах лууш дерг أعلاه, цунах уггар лекхар дерг. فإذا كانت سوق الجهاد, нагахь санна قائمة, нагахь санна гӀазотан базар юй, иза лаьтташ елахь, и базар сукъ хӀунда аьлла хаьий шуна кху, субханаллах, Ӏилма муха ли дара кхуьнгахь. ХӀунда аьлча, яъни, Аллахьан шен са а, шен дегӀ а духкуш волу дела, цига араваьлларг. Цундела аьлла ду иза. Ай, и лаьтташ хилча, وراية الجهاد مرفوعة, оцу джихадана байракх айбина а хилча, فهذا عنوان العز, иза ду, хӀу иза, знак величия ю-кх иза. Ай, Ӏунван цигахьа знак ю, адрес яц, знак величия ю иза. عنوان العز, знак величия. عز الإسلام وأهله, ай, яъни, ислам, оцу исламехь болу бусалба нехан церан сийлалла айеш хӀума ду иза. И церан величие ю, цуьнан знак ю иза. ومتى ترك الناس الجهاد, наха гӀазот дитинчу хенахьа, كما هو الواقع, тахана вайна хьагуш дерг санна, ذلوا وهانوا, уьш сийсаз хир бу, уьш атта а хир бу. والله أعلم, Аллахьан гӀолехь хаа боху тӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-Ваххабс, Аллахьо къинхетам бойла цунах, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Аллахьо ша хастор совдоккхийла Мухьаммада, цуьнан доьзалша а, цуьнан асхьабаша а, Аллахьо маьрша а буьтийла уьш. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.